sifumane isifundo sokuqala sibhalwe kwincwadi kaJeremiya umprofeti isahluko sama-31. Siqalele kwisahlukwana sokuqala. Isifundo sokuqala sibhale kwincwadi kaJeremiya umprofeti isahluko sama-31. Siqalele kwisahlukwana sokuqala phantsi kwesihloko esithi umnqophiso omtsha. Ngelo xesha utsho Yehova yaba nguThixo kwimizalwane yonke yakwaSirayeli, yona ibe ngabantu bam. Utsho Yehova ukuthi babalwa intlango abantu abasindileyo exeleni. Ndoya ndiwaphumze amaSirayeli. uYehova ubonakele kwakude wathi ndikuthandile ngothando olunaphakade, ngenxa yoko ndikolulele inceba. Ndiyakubuya ndikwakhe wakheke ntombi nguSirayeli. Uyakubuya uvombise uphathe iingqongqo zakho, uphume engqongqweni kwabangqongqayo. Uyakubuya utyale isidiliya ezintabeni zakwaSamari. Batyale abatyali bazidle ngokwabo, ngokuba kuyakubakho umhla bayakumemeza ngawo balinde ezintabeni zakaEfrayim besithi, sukani nime sinyuke siye kuYehova uThixo wethu. Lilizwi lenkosi eli. Isifundo sesibini sifumana Ndzwana kuqala kwabaseKorinte isahluko se-15. Bhala isahlukwana sokuqala kuya kuse-11. Ke kaloku bazalwane, ndiyanazisa iindaba ezilungileyo, ezo ndazishumayelayo kuni, nazamkela nokuzamkela, nimiyo nokuma kuzo, nisindiswayo nokusindiswa ngazo, ukuba nizibambile ngelizwi endazishumayela ngalo kuni, ukuba nithe nafumana nakholwa. Kuba naninikela kweziyintloko izinto okona kwamkelayo ukukwamkela, oba uKristu wazifela izono zethu ngokwezibhalo, nokuba wangcwatywa, nokuba uvukile ngomhla wesithathu ngokwezibhalo, nokuba wabonwa nguKefasi emva koko ngabali-12. Emveni koko wabonwa ngaxeshanye ngabazalwana abangaphezu kwama500 abasahleliyo nangoku, abona abaninzi kubo inxenye ke yalala ukufa. Emva koko wabonwa nguYakobi, kamva ngabo bonke abapostile. Ekugqibeleni ke kwabo bonke kwaba kwinto ezelwe lingekafiki ilixa layo, wabonwa nanjini. Kuba mna njengoyena mncinane nabapostile endingafanele kubizwa ngokuba ndingumpostile, ngenxa yokuba ndalitshutshisa ibandla likaThixo. Ke ngokabalolo kaThixo ndiyinto endiyiyo, nokabalolo wakhe kum alubanga nakulambatha.
ndisuka ndabaphethe bonke ngokubulalela. Ingendimi ke ilubabalo lukaThixo olunami. Ke ngoko nokuba ndim nokuba ngabo senze njalo kushumayela, nenze njalo ke nina ukukholwa. Liveni ilizwi lenkosi. Nkosi mayibelane. Mandibulise ngalesasana namhlanje. Ndibulisa kuqala uRector umongameli wale parish Archdeacon kule Archdeacon yaseKingdom South East. Ndibulisa nosapho lwakhe. Ndibulisa abefundisi bonke abakhoyo, ndibulisa abefundisikazi oleminister neservers. Ndibulise nomqulu kunye nabazalikazi bale parish. Ndibulise usihlalo notata amadodana. Ndibulise ikwayara. Ndibulise Junior Church St. Agnes abakhi. Ndibulisa amagosa. Ndibulisa iindwendwe ezikhoyo phakathi kwethu. Ndibulisa uMary Magdalene. Ndibulisa wonke umhlambi kaKristu. Ndibulisa ngegama lenkosi uYesu. Amen. Ndimi kule ndawo ndimele ukwamkela abantu kule nkonzo yanamhlanje ngokuthunywa ke ngumongameli. Inkonzo lena enkulu kakhulu ebalulekileyo kakhulu ebomini bethu obuKristu. Ndithe xa ndijonga kulo mthandazo ubhalwe apha ndafumanisa ubana kuthiwa ngale mini uYesu Kristu waliguqula ingcwaba ebeliyindawo yokufa naba sisizalo sokuba obutsha. Ndithe xa ndisiva umfundisi obethetha kusasa erediyweni odizayo wathi namhlanje yimini yethemba, uvuselele ithemba. Kuba kwathi kwawuthiwa kubafundi bakaYesu Kristu, uYesu uvukile, sebebuyele ezihlanzini, sebencamile kuba kaloku uYesu Kristu wabadanisa ngokokubana athi xa eqhutywa ayoxhonywa angaboyisa aba bantu bamqhubayo ngamandla akhe abamazi bona enawo, kodwa abayeka bamxhoma emnqamlezweni. Kodwa ngale mini yanamhlanje kwathi kwawuthiwa uvukile, lavuseleleka ithemba, babuya abafundi bakhe ezihlanzini baya kuYesu Kristu. Yimini enkulu ke ndiyibulisa ngayo ngale mini yanamhlanje. Ndinamkela kule nkonzo esimbulelayo uThixo okokubana usithwele yonke i-Easter. Sibulela uThixo okokubana kuqala kulo nyaka i-Easter nokuvuliwe ayifananga namnyaka opheleyo, avulwa noko namanasi. Kumele simbulele kuThixo. Sibulela kuThixo nangokusithwala zonke ezintsuku kude kube losuku lanamhlanje. Egameni kaRector ke ndiyanamkela kule nkonzo yanamhlanje enkulu kangakanani, ebaluleke kangakanani. Isithi ke masikhonzeni sonke, siculeni sonke xa kufuna sicula kamandi, ngoba sinxibanga zimaski. Kunjalo singazehlisi xa sicula, sizehlisi, ndiyayithanda loo nto. Kodwa indlela ovakala ngayo umculo ingathi akho zimaski. Thixo uphumela ngapha kwemaski. Simele ngosimbulele kuThixo. Ndiyanamkela bethina nonke kule nkonzo yanamhlanje neendwendwe ezikhoyo esicela uba zisithi ngexesha elifanelekileyo sizazise emabhuseni, sizokwaziswa apha enkonzweni. Wonke umntu ke sikhonze ngamxhelomnye le nkonzo, ibe yinkonzo esukileyo, inkonzo yomthendeleko, inkonzo yovuko. Sikhonze kunye ke sikuKristu ovukileyo. Enkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo ivakaliswa kuMarko ongcwele isahluko 16. Siqalela kwisahlukwana sokuqala. Yabona ukuba idlule isabatha, oMaria wasemagadala noMaria unina kaYakobi noSalome bathenga ubulawu ukuba beze bamthambise. Bathi
kusasa kakhulu olokuqala usuku lweveki beza encwadini liphumile ilanga baye bethetha bodwa besithi ubani na oya kusixengela ilitye lisuke emnyango wencwaba bathi bakukhangela babona ukuba liqengqiwe lesuka ilitye kuba belilikhulu kakhulu bakungena encwadini babona indodana ihleli ngasekunene izithe uhambo ngengubo ende emhlophe baqhifuka umbilini ithi ke yona kubo musani ukuqhifuka umbilini nifuna uYesu waseNazarethi obebethelelwe emnqamlezweni uvukile akakho apha nasi indawo ebebembeke kuyo hambani ke nibaxelele abafundi bakhe noPetros ukuthi uyanandulela ukuya kwelaseGalili nombona khona apho njengokuba wayeselotshilo kuni baphuma ke kamsinya babaleka encwadini bayeke bephethwe lungcangcazelo nokuthi nqa abathetha ntona kubani kuba babesoyika ivangeli kaKristu le zonke zisindisele eluphukweni ukuzicacisa uvuko. Sivile ivangeli nayo icacisa imeko yovuko lukaYesu ukuba lwenzeka kanjani na. Xa sifunda ke zonke ivangeli nganye inendlela yayo ecacisa uvuko lukaYesu. Kodwa zonke zithetha into enye. Mhlawumbi omnye achaphazela into ethile, omnye achaphazela into ethile ebingakhathazelwanga ngomnye. Kodwa injongo inye, ikukuphuhlisa ukuvuka kwenkosi yethu uYesu Kristu. Ukuze izizukulwana zonke, including nesi sethu isizukulwana, sazi okokuba ngenene yenzeka le nto kwimeko masithi yasemhlabeni, kubantu ababephila emhlabeni enyameni nasegazini, ayonto nje ekhiwa emoyeni.
kukhona imeko yokuchaneka kwezi ziganeko ezenzekayo ukusukela ekuzalweni kwakhe uYesu ukuba ngenene waba ngumntu phakathi kwabantu njengoba isitsho iGospel kaJohn chapter 1. Kwaze ufika ixesha lokuba makafe njengoba besikhumbula kule weekend ezo ziganeko zokufa nokuvuka kwakhe nokubethelelwa kwakhe emnqamlezweni. Namhlanje sithetha ke ngovuko sisithi haleluya uKristu uvukile. Bathi abantu uvukile ngokwenene, haleluya, amen. Ngoyela nje ngale mizuzwana imbalwa okokuba sijonge kwakwezi zifundo zonke zepasika kusukela kwezaphezolo njengoba besilapha kwaphezolo sikwinkonzo yokhanyiso phaya kwincwadi yamaRoma apho uPawulos nalapho ecacisa khona le meko inye yovuko. Kodwa singayijonga kwimeko ye-implications of resurrection. Okokuba zintoni izinto ezichaphazelekayo kule meko yovuko, ngoba ibali siyalazi loo mama abavukayo baya engcwabeni nelitye eliqingqiweyo waphuma uYesu nokumkhangela kwabo, siyazazi zonke ezo details. Kodwa ndithanda uPawulos xa ecacisa phaya kuchapter 6 ebesisifundo senkonzo ye-Easter Vigil yasebusuku apho acacisa ngale meko yovuko eyithatha ezisa kwimeko yethu yangoku okanye eyidibanisa nempilo yethu yobuKristu okanye impilo elindelekileyo yokuba umele ukuba umntu ongumKristu aphile njani na ovukileyo naye nenkosi yakhe. Sisoloko sisithi masivuke kwabafileyo, kodwa ke ngoku xa sesivukile yintoni elindelekileyo? Ngoba andiqondi uba kusekho umntu osahlele engcwabeni. Wonke umntu waphuma engcwabeni. Ngoku xa sele uphumile yintoni ke ngoku elindelekileyo xa sele sivukile nenkosi yethu uYesu Kristu? Uyithatha ke uPawulos le meko ayizise kwimeko yebaptism. Anazi na ukuba thina sonke sibhaptiziweyo samanywa noKristu Yesu, sabhaptizelwa ekuvukeni, sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Ngokunjalo ngokubhaptizwa sangcwatywa kunye noKristu, njengoba ke uKristu wavuswayo kwabafileyo ngamandla ngamhlaba kayise, nathi ngokunjalo masiphile ubomi obutsha. Romans chapter 6 verse 3. uPawulos ke apha usifundisa ukuba ngobhaptizo simanywa okanye simanywe kunye nenkosi uYesu Kristu. Ngobhaptizo simanywa okanye simanywe nenkosi uYesu Kristu. Ize ke ngoku ngokunjalo ngokubhaptizwa sangcwatywa kunye noKristu. Ngokuba sibhaptizwe sangcwatywa, la sakramente yobhaptizo ngumngcwabo lo wenziwayo phaya. Kungcwatywa umntu omdala, engcwatywa kunye noKristu. Ithi ke loo nto
ukuba ngaba ungumntu obhaptiziweyo, yazi okokuba wangcwatywa okanye kufanele ukuba wangcwatywa. Engcwatywa lo mntu kwimeko endala okanye kubuntu obudala, kwimeko yakhe yasenyameni, engcwatywa kunye noKristu. Ngoko ke uba ngaba ubhaptiziwe unetyala. Uba ngaba ubhaptiziwe akuyazi into yoba ngaba wangcwatywa noKristu unetyala. Uba ngaba uthe ungcwatyiwe waphinda wavuka usenguwe usesenyameni unetyala kuThixo. Ngoba le sakramente ibingenzelwa nje into yokudlala, bekungenziwa nje isketch xa bekubhaptizwa umntu. Sibanowari thina xa umntu abantu begilana besiya elubhaptizweni, omnye ade aqumbele ubhaptizo, okanye omnye ade axabane nabanye abantu ngenxa yebhaptizim, ngoba akayazi le nto ayifunayo, okanye akayazi le nto afuna ukufaka umntwana wakhe kuyo. Yiyo loo nto uYohane wade wakhalima wathi, nzala ndini yamarhabe, nixelela ngubani na uba maniyibaleke ingqombo ezayo. Mayibonge Nkosi. Ngobhaptizo siyangcwatywa noKristu, ngoba ngoku uPawulos uyithatha le nto uba mayiyembayine apha kude, esijonge uba yenzeka. Mane ndiyithetha le nto uba simane siyijonga phaya kuloo minyaka, side siyiphicothe sisizikolars uba yenzeka phi na kanye. Nabantu be-archaeology bade baye nakwelo ngcwaba ngenene uYesu, nali ingcwaba lakhe. Inceda ntoni? Ewe kumnandi kwazi, kodwa ke ngoku imeli yayo ithini kubomi bam bobuKristu? Ngoba abanye baphelela nje kwaziba uba wangcwatywa pha uYesu. Uyithatha ke ngoku uPawulos ayizise kule nto siyenzayo imihla yonke yobhaptizo, afanise ubhaptizo nokufa kukaYesu, nokufa kwethu oba siyangcwatywa kunye neNkosi uYesu. Umntu ongcwatyweyo kungcwatyiwe, akaphinde avuke. Uba ngaba uyaphinda aqhubeke nobomi, akasaqhubeki esenyameni, uqhubeka ekumoya. Njengoba xa sibangcwabile abantu bethu siyayazi ukuba asizubaphinde sibabone ngeliso lenyama, kodwa sizababona ngokomoya. Usifundisa loo nto ukuba kambe xa umntu ebhaptizwa, xa ibhaptizwa emanzini la maninzi, mhlawumbi ke thina singabantu bekomiti wayemaphaya efontini, mhlawumbi siye sibe nalaa nto bangathi umane efaka, kodwa i-athi yokuyenza laa nto yebhaptizim isemveni uba umntu xa ebanjwa funeka isinozathi uyanyakathiswa okanye ngathi uyafuthaniselwa, kodwa funeka abe ulaliswa ngomqolo. Xa ufakwa egameni loyise nelonyana, umane nomntu omncedisa njalo njalo, ngoba ebonisa ukuba uyafa, uyangcwatywa ngokwasenyameni, uvuke ke ngoku ngokwasemoyeni. Then ke xa sidlula apho, uthi ke uPawulos, ngokubhaptizwa kwethu simanywa noKristu. Asibhaptizwa nje ngamanzi, kodwa ikhona imeko yomoya eyenzekayo okanye ubomi obutsha obenzekayo ngokuba simanywe noKristu Yesu.
simanyiwe noKristu. Singathi ke xa sisiza ebaptizweni sizisa nabantwana singabameli siyikhumbule le nyaniso yokuba asizelanga nje ii-baptismal certificates kodwa size okokuba lo mntu simzisayo simmelayo sizela ukuba makamanywe noKristu, simanywe thina kuqala noKristu. Futhi lo mntu simzisayo simzisa ekufeni ukuba makafe noYesu. Aze ke ngoku xa ephuma kolwa bhaptizo azalwe ngokutsha ekumoya. Xa simanywa ke noKristu siyabangwa nguye uYesu ukuba asisengabo abehlabathi kodwa singabakhe. Yiyo loo nto elaa culo lisithi nalu uphawu lukaKristu lukwenza umntu wakhe. Into ethetha ukuthi ke asisengabo abehlabathi kodwa singabakaKristu. Kulindeleke ukuba siphile ubomi obutsha. Singaneli nje ukuphila ubomi obutsha, ingabi bubomi nje obutsha obuchazwayo apho kuthiwa akuba umntu ekuKristu usisidalwa esitsha. Bonani ke izinto ezindala zidlule kuye, bonani ke zisuke zabantsha izinto zakhe. Kodwa lo mntu ibe yimpilo azayiphila lena yobomi obutsha ngoba ufile noKristu, especially ke ngeGood Friday thina ke sizi-observayo ezi events, aphinde avuke kwakhona evuka kwanoKristu. Yiyo loo nto silapha namhlanje sizovuka kunye naye ukuze siphile ubomi obutsha sikuye. Kaloku xa simanywe naye ekufeni kwakhe simanywe naye nasekuvukeni kwakhe ekufeni. Njengoba besimanywe naye ekufeni kwakhe nalapha ekuvukeni kwakhe simanywe naye, sithatha ubomi bakhe, sithatha i-character yakhe, sithatha i-personality kaKristu. Wathi umfundisi apho bathi abantu sifuna ukubona uKristu. Awuzuthi hayi bheke cawe nesenjoni sentshatha uzudibana noKristu. Uzawusuke ukhombe apha kuwe, khombe apha kumba, mjonge apha kum ngoba ndithwele yena, ndiphila ubomi bakhe, uyaphila ngaphakathi kwam, mbone apha kum. Athi ke xa egqibelisa uPawulos kuverse 11, ngokunjalo ke nani zibaleleni ekubeni ningabafileyo okunene kuso isono, niphilela uThixo ngobomi enibudlayo, nimanywe noKristu Yesu inkosi yethu. Niphilela uThixo ngobomi enibudlayo. Xa sifile savuma ukufa. Savuma ukufa, ndithi amaXhosa ayenza le nto yemvuma kufa. Ngoba ayayiqonda into yoba awuzuyenza kakuhle, nawuzukuphila kakuhle obubomi uba usenguwe. Yiyo loo nto sithetha ke ngemeko yasenyameni. Yiyo loo nto kufuneka umntu avume ukufa. Ukuze ke ngoku xa ekuvumile ukufa, xa selephinda ngoku ephila, akasajonganga ngala mehlo akuqala. Ngoba uye wavuma ukufa. Ngoku uvuka ngoku ekwimo entsha. Xa sivumile ke nathi ukufa noKristu, saphinda savuma ukuvuka naye, ngoku seyinguye ngokuphilayo ngaphakathi kwethu, asisaziphileli ngoba simanywe naye. Akusaphili thina kodwa kuphila yena ngaphakathi kwethu. Siphila ubomi sibuphilela uThixo. Utsho uPawulos, niphilela uThixo ngobomi
enibudlayo nimanywe noKristu Yesu. Asiphilele ke ngokuthi ngobubomi bovuko obubomi butsha. Siphilele uThixo mihla yonke. Uzixelele uba ndivuka kusasa andiphileli. Andiphileli myeni wami. Andiphileli bantwana bam kodwa ndiphilele uThixo. The reason ngoku yokuphila kwami, the reason yokudla kwami ubomi ayisendini. Ayisezozihlobo zami kodwa ndiphilela uThixo. Futhi kuyo yonke into endiyenzayo ngoba ndifile kubomi budala ndavuka kunye noKristu. Ngoku impilo yami yonke uphilela uThixo. Nento yonke endiyenzayo ndiyenzela uThixo, ndiyenzela usuku lukaThixo. Noba uza ecaweni awuzeli bantu, awuzeli show off, uzozibonisa okanye uzosayina upresent kwiregister yasecaweni, kodwa loo nto uyenzela usuku lukaThixo. Noba uyanikela ecaweni awunikeleli lusuku lwakho okanye lusuku lwabantu, kodwa unikelela usuku lukaThixo. Yonke into endiyenzayo siyenzela uThixo, siphilela uThixo, asenzeli bantu. Hlukane nabantu wesabasemhlabeni. Hlukane nabantu. Kodwa ngoku isizathu sokuphila masibesinye kuphela. Philela uThixo ngobomi bakho bonke, ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, uthi xa Thixo undithwele ndayifumana le Pasika ka-2021 bendiyifunile ka-2020 andayifumana. Bekhona abangayifumenanga kwale ka-2021. Ngoku I have no reason to live, kodwa ndiphilela wena kuphela. Andinaso esinye isizathu. Futhi ukasaphela, ukasayeka wayeka uphilela uThixo, wazi into yoba there's no reason for you to live. Once umuntu ayeka uphilela uThixo, aphilele ezinye izinto, aphilele ubutyebi behlabathi, aphilele abantu, aphilele aleke zonke ezi kanti ukuphila oku apha ebomini bakhe kukudla kuphela, kukuleka izinto ezimaterial, akaphilele uThixo. Yena kwesizathu soba mawuphile ngcono ufe mos. Ngcono ufe. Ngoba kaloku ufanele uba ukuphila oku nguKristu. Ufanele uba siphefumla uKristu. Sifanele uba siphila yena sisecaweni, singekho secaweni. Ale ngumphefumlo wethu, once uphume umphefumlo ufile mos lo mntu. Yolona ndithi ngcono uvele ufe, uthathe kontathe. Nathi fundisa uculela ingoma kaSimo. Ndithi Nkosi ungamdulula umkhonzi wakho enoqobo. Ndini into zonke kuba uyiluzile ipurpose yokuphila kwakhe ehlabathini. I-reason, isizathu sokuphila kwethu siphilela uThixo. Ngaye kuYesu Kristu ngoba asizukumphilela ngale nyama inokonakala. Kodwa siza kumphilela ngobomi bukaKristu obungaphakathi kwethu, obuzawukwazi ukucommunicate nokuconnecta noThixo. Egameni likaThixo uyise, Nyana, nomoya oyingcwele. Amen.